Пенсион фонды регионалон органтӕ кусын райдыдтой ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Клиентон службӕты кусджытӕ къуырийы дӕргъы ӕртӕ боны кусдзысты адӕмы курдиӕттимӕ. Цӕрджыты удӕнцойӕн исӕнуат кусдзӕн дыууын сахаты. Иннӕ рӕстӕг лӕггад кӕндзысты дистанцион хуызы. Прием будут вести с 8. Пенсион фонд ныр кусдзӕн райсомы астӕй изӕры аст сахатмӕ. Уый Дзӕуджыхъӕуы, Мӕздӕджы ӕмӕ Горӕтгӕрон районы. Семӕ ма ӕмгуыст кӕндзӕн Алагиры районы цы пенсион фонды хайад ис, уый дӕр. Иннӕтӕ та куыд куыстой, афтӕ. Фараст сахатӕй изӕры хсӕз сахатмӕ. Адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн ӕрбацӕуын пенсион фондмӕ ӕрмӕстдӕр рагагъоммӕ куы ӕрбадзурой, уӕд.